Boa tarde ba maluk sira, ba maluk rona-na'in no haree-na'in sira. Benvindu mai fali ba iha programa Ema Husu Tanba Saida ne'e. Foin daudaun ita ko'alia kona-ba saida mak sei akontese bainhira ema mate. Ohin loron, ita sei ko'alia kona-ba buat aat nia orijen ka buat aat nia hun. Ita ko'alia tiha ona katak wainhira Maromak halo lalehan no rai, iha livru Génesis, mundu foufoun, mundu ne'ebé maka furak tebes, mundu ne'ebé mak perfeitu. Maibé, buat aat nia orijen mai husi ne'ebé? Ka buat aat nia hun mai husi ne'ebé? Iha mundu ne'ebé mak ita hela, iha susar barak ne'ebé mak mosu. Tanba saida? Iha ema mate, nune'e mós iha ema moras, nune'e mós iha ita bele haree iha família balu ne'ebé maka hetan divórsiu, ka fahe malu. Ita mós bele haree feto ho mane, ka ema dehan katak namorada, ka namoradu ne'ebé mak fahe malu, no dala barak ida-ne'e kauza sofre, ka moras iha ema nia laran, ka iha ema nia moris. Liu fali ida-ne'e, mós dala ruma ita hetan katástrofe, ka ita hetan kalamidade ne'ebé mak mosu iha ita-nia natureza, ne'ebé mak halo ema mós terus tanba ho sofrimentu hirak ne'e. Ita bele haree iha rai Nakdoko, ne'ebé mak ita foin daudaun ko'alia iha sinais dos tempos ka sinál ne'ebé hatudu katak Na'i Jesus mai fali ba dala rua. Ita mós haree tsunami ne'ebé mak akontese. No mós ita mós ko'alia tiha ona kona-ba rai hamlaha. Ema barak hamlaha. No ida-ne'e kauza ema ohin loron sofre. Liu fali ida-ne'e mós ita bele haree katak ema oho malu, ema komesa buka, depois ema dehan katak kidnap, no oho ema ne'ebé mak inosente. No nune'e mós ita ko'alia kona-ba funu ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak wainhira funu ne'e remata, kauza ema barak sofre, moras, mate. No iha funu laran mós ema barak triste, ema barak halai, no iha problema barbarak ne'ebé mak iha ita-nia planeta mundu ida-ne'e. No dala barak ita husu, tanba saida maka ida-ne'e akontese, sé mak kauza ida-ne'e, no sé mak iha problema sira-ne'e nia kotuk. Rai hamlaha, funu oioin sira-ne'e, sé mak iha ida-ne'e nia kotuk. Ita mós husu, se karik Maromak ne'e di'ak liu, tanba saida mak ita-nia mundu ida-ne'e aat liu? Maluk sira, wainhira ita bá iha livru Apokalipse, sei fó hanoin ba ita katak funu, problema hirak ne'e, ne'ebé mak ita hasoru iha mundu ida-ne'e, la'ós akontese de'it iha mundu ida-ne'e, maibé ida-ne'e akontese tiha ona iha mundu ida ne'ebé maka perfeitu. Funu ne'ebé mak ita hasoru iha mundu ida-ne'e, la'ós de'it hahú iha mundu, la'ós hahú iha mundu ida-ne'e, maibé tuir loloos hahú iha fatin ne'ebé mak perfeitu, fatin ne'ebé mak Maromak hela bá. No ida-ne'e hetan iha Apokalipse, kapítulu 12, kapítulu 12, versíkulu 7 to'o versíkulu 9. Iha ne'ebá hatete, no funu hahú iha lalehan. Miguel ho ninia anju sira luta kontra samea boot, no samea boot ne'e hafunu fali ho ninia anju sira, no sira lakon, no la iha ona fatin ba sira iha lalehan. Maluk sira, ita-boot sira dala ruma konfuzaun, ita-boot sira dala ruma kestiona, tanba saida mak susar sira-ne'e, problema sira-ne'e akontese iha mundu ida-ne'e, funu ida-ne'e akontese iha mundu ida-ne'e, maibé maluk sira, la'ós funu ne'e hahú iha mundu ida-ne'e. Maibé Bíblia fó-hatene ba ita, Maromak nia liafuan fó-hatene ba ita, katak uluk funu ne'e hahú primeiru iha fatin ida ne'ebé mak perfeitu, iha lalehan ne'ebá. Iha versu ida-ne'e hatete katak Miguel ho ninia anju sira luta kontra, ka, funu kontra samea boot, no samea boot ne'e ho ninia anju sira funu hasoru Miguel. No hakarak atu fó-hatene ba ita katak, dala ruma ema balu konsidera Miguel ne'e nu'udar anju ida. Maibé tuir loloos, Miguel ne'e wainhira ita estuda iha livru Daniel, wainhira ita estuda iha livru Jude, sei fó-hatene ba ita katak Miguel ne'e refere ba Jesus Kristu. Se ita-boot sira hakarak hatene, Miguel ne'e mai husi lian Ibrani, lian Ebreu, mai husi liafuan rua ne'ebé mak bele tradús hanesan Jesus. Tanba Miguel, ho lian Inglés dehan Michael, ne'e mai husi liafuan ida katak Mike no El. Mike ne'e refere ba ema ne'ebé mak hanesan Maromak, no El ne'e Maromak rasik. No bainhira ita haree livru ida-ne'e, ou ita haree versu ida-ne'e fó-hatene ba ita katak Miguel ida-ne'e refere ba Jesus Kristu. No Jesus Kristu ho nia anju sira luta kontra samea boot ho ninia anju sira. No versu kontinua, Maromak duni tun ba rai samea boot ka serpente uluk nian, ne'ebé ema hanaran Diabu ka Satanás, ne'ebé bosok rai-klaran tomak ho ninia anju sira ne'ebé hamutuk ho nia. Saida maka akontese? Wainhira sira halo funu iha lalehan, hasoru Maromak. Wainhira sira lakon, Maromak duni tun sira mai iha mundu ida-ne'e. Baik, maluk sira presiza nota ida-ne'e. Tanba saida? Iha ne'ebá la'ós serpente, samea boot ka Satanás de'it mak halo funu ho Maromak. Maibé Bíblia hatete katak samea boot ho ninia anju sira funu hasoru Maromak. No wainhira Maromak duni tun anju aat ne'e, wainhira Maromak duni tun serpente samea boot ida-ne'e, la'ós nia mesak de'it, maibé hamutuk ho ninia anju sira. Pois saida mak sira halo? Sira bosok rai-klaran tomak ka nasaun hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. La'ós nia mesak de'it, maibé ho ninia anju sira. Atu hatene ida-ne'e liután, ita mós bele haree iha kapítulu hanesan, iha versíkulu 3 no versíkulu 4. Iha ne'ebá hatete, tuirmai sinál ida seluk mosu iha lalehan. Samea moot ida ho ulun hitu no dikur 10, ulun fitu ida-ida ho koroa ki'ik ida. Nia ikun, deskulpa, nia ikun dasa fitun sira-nia sorin tolu ida hodi hatún sira ba rai. Hatene, iha ne'e hatete ba ita katak la'ós anju ida de'it, ka la'ós anju aat ida de'it, ka la'ós Satanás ne'e de'it mak tun husi lalehan, maibé iha ne'e hatete katak samea boot. Halo saida? Samea boot nia ikun dasa fitun sira-nia sorin tolu. No fitun sira-ne'e refere ba anju sira ne'ebé mak iha lalehan. Dasa fitun sira sorin tolu ida hodi hatún sira ba rai. Hakarak komprende, mais ou menus sorin tolu ne'e hira? Ba karik ita-boot sira kompara, karik sia. Imi iha boot ruma ne'ebé mak sia. Sorin hitu husi sia ne'e hira? Hitu. Ne'e tolu. Signifika katak, iha anju barbarak mak Maromak duni tun hamutuk ho Satanás. Anju barbarak ne'ebé mak fiar ba iha Satanás ninia lohi, ninia bosok. No sira hotu-hotu monu mai iha mundu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maluk sira, funu iha lalehan. No mós agora daudaun, tanba sira monu mai iha mundu ida-ne'e, ita mós hetan funu iha mundu ida-ne'e. Maibé perguntas mak ne'e: oinsá samea boot ho nia anju sira tama iha lalehan? Ho ninia anju sira tama iha lalehan. Oinsá sira bele mosu iha lalehan? No pergunta ida fali, diabu mai husi ne'ebé? Mai husi ne'ebé? Ita hatene iha Apokalipse fó-hatene ba ita katak Maromak duni tun sira husi lalehan, maibé tuir loloos ne'e sira mai husi ne'ebé? Diabu tuir loloos ne'e mai husi ne'ebé? Ohin ha'u hakarak repete fila fali, katak wainhira Maromak kria lalehan no rai, Maromak kria buat hotu ne'ebé maka perfeitu. Maibé agora iha mundu ne'ebé mak ita hela, mundu ne'ebé mak la perfeitu. Iha problema oioin ne'ebé mak akontese iha mundu ida-ne'e. No perguntas nafatin maka diabu mai husi ne'ebé? Primeiru, ita tenke hatene uluk sé mak diabu ne'e. Sé mak diabu ka Satanás ida-ne'e? Ohin ha'u mensiona balu katak ne'e anju ne'ebé mak sai la di'ak. Maibé mai ita konsidera iha livru Ezekiel kapítulu 28. Livru Ezekiel kapítulu 28. Hodi fó-hatene ba ita kona-ba diabu ninia orijen. Iha ne'ebá, iha, deskulpa, ladún funsiona uitoan. Maibé iha ne'ebá hatete ba ita, oke. Hatete ba ita katak wainhira Maromak, iha livru ida-ne'e fó-hatene ba ita katak wainhira Maromak kria Lúcifer, ka kria anju, anju ne'ebé maka perfeitu hotu iha lalehan. Hein uitoan, ha'u hakarak lee ba ita. Ha'u hakarak lee ba ita, ha'u hanoin susar uitoan atu lee. Oke. Maromak dehan nune'e: Ó nu'udar sinete perfeisaun, nakonu ho sabedoria, no perfeitu furak nian, ka ho portugés dehan formosura, perfect in beauty. Ó iha tiha Eden, Maromak nia to'os jardín, ó hetan taka husi kada fatuk presiozu. Fatuk presiozu hanesan sárdiu, topáziu, ou diamante, ou berilu, óniks, jaspe, no iha fatuk murak oioin, fatuk osan-mean. Depois versu ne'e kontinua, iha versu 15, hatete, nia dehan: Ó mak kerubin ne'ebé guarda, ha'u estabelese ó iha ne'ebá, ó iha Maromak nia templu santu, ó la'o tun-sa'e iha fatuk ahi klaran. Hatene katak versu ida-ne'e, ne'e ko'alia kona-ba, refere kona-ba liurai Pérsia nian. Maibé ida-ne'e hanesan nu'udar símbolu ne'ebé mak fó-hatene ba ita kona-ba Satanás ne'e oinsá. Ohin nia versu ne'ebé mak ohin ha'u lee tiha ona, hatete ba ita katak wainhira Maromak kria ida-ne'e, Maromak tau nia iha ne'ebé? Iha fatuk presiozu nia klaran. No hatete ba ita katak nia nu'udar perfeitu wainhira Maromak kria nia. No iha ne'e hatete katak ó mak kerubin ne'ebé guarda, ha'u estabelese ó iha ne'ebá, ó iha Maromak nia templu santu, ó la tun-sa'e, ó la'o tun-sa'e iha fatuk ahi nia klaran. To'o saida maka akontese? Ó perfeitu iha ó-nia dalan sira, dezde loron ne'ebé kria ita-boot, to'o sala ka inikuidade hetan iha ita-boot. Ida-ne'e ko'alia iha livru Ezequiel kapítulu 28, versíkulu 12 to'o versíkulu 15. Hatete ba ita, hatete iha ne'e katak, wainhira anju ida-ne'e kria, nia perfeitu, to'o saida maka akontese, to'o sala ka inikuidade hetan iha nia. Saida mak nia dehan, to'o inikuidade, to'o sala ka inikuidade hetan iha ó. Atu komprende ida-ne'e, maluk sira, atu komprende versu ida-ne'e, ha'u hakarak mai ita bá iha istória ida iha Antigu Testamentu. Liuliu iha livru Éxodus. Oinsá Maromak fó instrusaun ba Moisés atu harii templu ida, atu harii santuáriu ida, nu'udar símbolu ba Maromak ninia prezensa iha sira-nia leet. Ida-ne'e mak nu'udar templu ne'ebé mak Maromak haruka, Maromak fó-hatene ba iha Moisés atu harii. Nu'udar símbolu Maromak ninia prezensa. Ita-boot sira bele hetan istória ida-ne'e iha Éxodus kapítulu 25. No iha ne'ebá, sei ajuda ita atu komprende kona-ba kerubin, no atu komprende kona-ba wainhira Satanás ida-ne'e. Wainhira kriatura ida ne'ebé mak perfeitu Maromak kria ne'e iha Maromak ninia prezensa. Iha santuáriu ida-ne'e nia klaran. Santuáriu ne'e iha nia klaran, iha nia laran, iha fatin tolu. Iha fatin ida ne'ebé mak ita-boot sira haree ahi-suar ida be mak sa'e, ne'e mak fatin ida ne'ebé maka sira uza hodi halo sakrifísiu ba Maromak. Iha tama fali ba iha uma ki'ik ne'e, iha fatin ne'ebé mak santu, no iha laran, iha mós fatin ida santu liu. No iha fatin ne'ebé mak santu liu, ita hetan ida-ne'e. Primeiru, iha fatin santu liu ita hetan Arka Testamentu. Nune'e mós ita hetan fatuk bela rua. No fatuk bela rua ne'ebé mak saida, ne'ebé mak hakerek 10 Mandamentus ka ukun-fuan 10. No ita mós hetan kerub. ita dehan katak ho liafuan seluk dehan anju. No anju rua mak hetan iha fatin ida ne'ebé maka santu liu. Nune'e mós ita hetan tuur laran-luak ka ho lian Inglés dehan katak mercy seat. No mercy seat ida-ne'e mak nu'udar símbolu ba iha tronu lalehan. Labele haluha katak templu ida-ne'e nu'udar símbolu ba iha Maromak ninia prezensa. No iha fatin ne'ebé mak santu liu, mak Maromak nia prezensa ne'e tuir loloos iha ne'ebá. Bainhira ita-boot sira haree didi'ak, hakarak atu ajuda ita-boot sira atu hatene, saida mak tuur laran-luak reprezenta, ka mercy seat ne'e reprezenta saida. Atu fó-hatene katak nia reprezenta Maromak nia karakter ne'ebé maka laran-luak. No ita-boot sira haree, ka mercy seat ne'e, ita-boot sira haree iha anju ka kerub na'in-rua ne'e ninia leet. No labele haluha katak kriasaun ne'ebé maka perfeitu Maromak kria. Ohin iha livru Ezekiel ne'ebé maka hatete, kriasaun ne'e naran saida? Kerub. No Maromak tau iha ne'ebé? Iha nia fatuk presiozu sira nia klaran. Pergunta ida tan mak ne'e, fatuk bela-rua ne'e reprezenta saida? Nia nu'udar reprezenta Maromak nia karakter, lae? Ya. Maromak ninia karakter ne'ebé maka domin no justisa. Maromak nia karakter laran-luak no justisa. Maibé ha'u hakarak atu ajuda oituan maluk sira atu hatene ida-ne'e. Tanba ne'e hanesan símbolu de'it ne'ebé dala ruma susar ba ita-boot sira atu hatene. Ohin iha livru Ezekiel hatete katak ó mak kerubin, ka ó mak anju ne'ebé guarda. Ne'e signifika saida? Signifika nia mak saida? Taka ka hamahon ka atu proteje, ka atu guarda saida? Atu guarda mercy seat ida-ne'e, atu guarda tuur laran-luak ne'ebé maka reprezenta Maromak ninia karakter. Ida-ne'e atu fó-hatene ba ita. Atu fó-hatene ba ita katak, maibé antes ida-ne'e, ha'u hakarak fó-hatene de'it ba ita katak kerubin. Não, ohin iha Ezekiel 28 versíkulu 14 dehan, ó mak pose ka anointed kerubin ne'ebé guarda. Tuir loloos, kerubin ka anju ne'ebé mak Maromak kria, nia ne'e mak atu guarda Maromak ninia ukun-fuan sira ne'ebé maka nu'udar símbolu ninia karakter ne'ebé maka laran-luak no mós justisa. No labele haluha katak kerubin ne'e hetan iha fatin ne'ebé mak santu liu. Kerubin ne'e ka anju ne'e hetan iha fatin ne'ebé maka Maromak nia tronu iha ne'ebá. No signifika katak anju ida-ne'e la'ós hanesan anju ne'ebé baibain, ka kerubin ida-ne'e la'ós ida ne'ebé mak baibain, maibé tuir loloos nia iha fatin ne'ebé mak Maromak hela. Nia iha Maromak nia tronu ne'ebá. Ka signifika katak nia besik liu ba Maromak. Maibé ha'u hakarak mós atu ajuda ita-boot atu hatene uitoan kerubin. Kerub ne'e singulár, no kerub bainhira ita hatene iha lian Ebreu, kerubin ne'e nu'udar plurál. Hanesan ita-boot sira hatene katak Eloah ne'e refere ba Maromak singulár, bainhira Elohim ne'e dehan Maromak ne'ebé mak plurál. Taka, liafuan taka ne'e mai husi lian Ebreu dehan katak hasakak, hasakak, ka sakak, ho artigu definidu ha, ne'e ida-ne'e nu'udar atu refere katak versu 14 ida-ne'e refere katak liafuan pose ne'e reprezenta, ka anointed reprezenta pozisaun ne'ebé maka preferénsia. Nia, tuir loloos kerubin, ka anju ne'e perfeitu ne'ebé mak Maromak halo. Nia mak tuir loloos proteje ka guardadór Maromak nia lei sira no Maromak ninia karakter. Nia mak nu'udar ida ne'ebé besik ba Jesus Kristu iha Maromak nia hoste, ka iha Maromak ninia fatin. Maibé Bíblia hatete ba ita: Ó perfeitu iha ó-nia dalan sira, dezde loron ne'ebé kria Ita-Boot, to'o sala ka inikuidade hetan iha Ita-Boot. Maluk sira, karik ida ohin ha'u foti iha templu, ka iha santuáriu ne'e difisil ba ita-boot sira uitoan. Ita-boot sira bele husu de'it iha kraik. No iha tempu ruma, ita sei ko'alia kona-ba ida-ne'e, atu ita-boot sira bele aprende liután kona-ba templu ida-ne'e. Maibé karik ita-boot hakarak hatene, ita-boot sira bele husu, no ita bele ko'alia liu kona-ba santuáriu ida-ne'e. Maibé ohin ha'u foti iha fatin ida ne'ebé mak santu liu, atu ajuda ita atu hatene wainhira kriatura ida ne'ebé mak perfeitu liu Maromak kria, nu'udar naran kerubin ka anju. Atu hatene nia tudu loos iha ne'ebé, nia iha fatin ne'ebé maka Maromak hela ba, iha tronu lalehan, nia nu'udar besik liu Maromak, nia mak tuir loloos ne'e, ohin Bíblia hatete katak nia mak tuir loloos nu'udar guardadór ka proteje Maromak nia lei sira no Maromak ninia karakter. Maibé Bíblia hatete katak nia iha ninia dalan, nia perfeitu, to'o sala ka inikuidade hetan iha nia. Oke. Hedi Tuhan. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak fó lisaun tolu ne'ebé maka lori Lucifer ida-ne'e ba sala. Ohin iha ne'ebá, ko'alia kona-ba anju ida ne'ebé mak perfeitu. No labele haluha iha buat tolu ida-ne'e. Nia nakonu ho sabedoria. Iha versíkulu, ohin versíkulu 12 to'o 15. Liuliu iha 12, 13 hatete ba ita katak nia nu'udar kriatura ida ne'ebé mak nakonu ho sabedoria bainhira Maromak kria nia. Nia perfeitu, ka nia perfeitu furak. Ka Inglés dehan katak perfect in beauty, ho Portugés dehan katak formosa. Nia okupa pozisaun ne'ebé mak aas liu iha Maromak ninia oin. Maibé Bíblia hatete katak to'o inikuidade hetan iha nia. Furak, ka nia furak destrui ninia haraik an. Ninia naroman estraga ninia sabedoria. Iha pozisaun ne'ebé aas, hasa'e ninia orgullu ne'ebé mak nunka remata. Ha'u mós hakarak ajuda ita. Oinsá, saida mak halo nia ba sala. Ohin hatete ba ita katak nia nu'udar perfeitu iha ninia formosa, nia nu'udar kriatura ida ne'ebé mak nakonu ho sabedoria. Maibé ha'u mós hakarak atu ajuda liután, atu hatene liután, oinsá diabu ida-ne'e monu ba sala. Ita mós presiza konsidera. Ita mós presiza konsidera livru Isaías. No iha livru Isaías sei ajuda ita atu hatene liután ida-ne'e. Ha'u husu deskulpa uitoan, karik ida-ne'e la funsiona. Iha ne'ebá, iha kapítulu 12 to'o kapítulu 14, nia dehan hanesan ne'e: Oinsá ita-boot monu husi lalehan mai, ó Lucifer, oan-mane madrugada? Oinsá ó hetan soe tun mai iha rai, ida ne'ebé mak hafraku nasaun sira? Tanba ó dehan ona iha ó-nia laran, ha'u sei sa'e ba lalehan. Sorry for my PowerPoint. Ha'u sei hasa'e ha'u-nia tronu iha fitun sira Maromak nian, nia leten. Ha'u mós sei tuur iha foho kongregasaun nia leten, iha sorin husi norte. Ha'u sei sa'e iha kalohan aas leten. Ha'u sei sai hanesan ida ne'ebé aas liu. Ida-ne'e hetan iha livru Isaías, bele haree iha ita-boot sira-nia Bíblia, iha kapítulu 14, versíkulu 12 to'o iha versíkulu 14. Labele haluha ida-ne'e. Kontinua. Iha versíkulu 14 hatete katak, diabu soe tun tanba ho ninia orgullu. Nia hakarak sai hanesan Maromak, tanba ho ninia perfeitu, nia komesa loko an. Nia hakarak tuur iha Maromak nia fatin, no hakarak sai hanesan Maromak. Oke, ita-boot sira bele lee iha ne'ebá. Oke. Ha'u hakarak repete fila fali versu ida-ne'e. Oinsá ita-boot monu husi lalehan mai, ó Lúsifer, oan-mane madrugada? Oinsá ó hetan soe tun mai iha rai, ida ne'ebé mak hafraku nasaun sira, tanba ó dehan ó-nia laran, ó-nia laran, ha'u sei sa'e ba lalehan. Oke. Now, diabu monu ba iha mundu ida-ne'e. Diabu halo sala kontra Maromak. Tanba saida? Tanba ho ninia loko-an, no tanba nia hakarak sai hanesan Maromak. Ohin iha versíkulu iha ne'ebá hatete katak kona-ba Lúsifer. Dala barak ema konfuzaun katak Lúsifer ne'e la di'ak. Maibé tuir loloos ne'e, Lúsifer ne'e la'ós la di'ak. Lúsifer ne'e, bainhira ita-boot sira hakarak hatene liután, Lúsifer ne'e mai husi palavras ka liafuan rua. Liafuan dehan katak ho lian portugés dehan katak luz, no iha lian ida dehan katak iha lian gregu dehan fer. Luz ne'e ita-boot sira hatene katak naroman. No fer ne'e iha lian gregu dehan katak anju. No Lúsifer ne'e dehan katak anju naroman. No tanba saida mak nia monu husi lalehan, no ohin loron ita konsidera nia diabu, no tanba saida Maromak duni tun husi lalehan, tanba ho ninia hakarak saida, ho ninia hakarak jelozu, no nia hakarak sai hanesan Maromak, no tanba ho ninia loko-an. Maibé, perguntas mak ne'e, liuhusi meiu saida mak diabu bele tama ba mundu ida-ne'e? Ita ohin hatene ona katak funu iha lalehan. No ita hatene ona nia ne'e sé, nia nu'udar perfeitu ba Maromak kria. Nia nu'udar besik liu, no tuir loloos nia mak nu'udar guarda Maromak nia karakter, no mós nu'udar Maromak ninia lei. Maibé liuhusi meiu saida mak nia soe tun mai iha mundu ida-ne'e? Bainhira ita bá fali istória, nia istória iha livru Génesis ajuda ita atu hatene kona-ba ida-ne'e. Iha livru Génesis, iha kapítulu 3, ka kapítulu 3, versíkulu 1 to'o versíkulu 3. Hatete ba ita, serpente ka samea ne'ebé matenek liu fali animál sira seluk ne'ebé Na'i Maromak kria. Nia dehan ba feto, tebes duni, Maromak dehan labele han husi ai ruma iha to'os laran? La'ós to'o de'it, maibé tuir loloos ne'e iha to'os. Eva hatete dehan hanesan ne'e. Feto dehan ba serpente ka samea, ami bele han hotu husi ai-han sira iha to'os laran. Maibé Maromak dehan, ó labele han ai-fuan husi ai ne'ebé iha to'os laran. Ka kaer mós labele. Se lae, ó sei mate. Iha kapítulu 2, Maromak fó-hatene ba iha Eva. Maromak fó-hatene ba iha Adão no Eva katak sira bele han hotu-hotu, han ai-fuan hotu-hotu husi ai sira iha to'os ka iha Jardín Eden. Maibé Maromak fó-hatene ba sira katak ai-fuan kona-ba matenek, matenek kona-ba buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé la di'ak, sira labele han. Tanba bainhira sira han ida-ne'e, sira sei mate. Maibé bainhira serpente ne'ebé mai, serpente ne'e mai. Serpente ne'ebé mak Maromak kria, serpente ne'ebé mak matenek liu husi animál hotu-hotu. La'ós serpente tuir loloos ne'e, la'ós serpente ida-ne'e mak, ka anin samea ida-ne'e mak bosok nia, maibé diabu uza nia hodi bosok ida-ne'e. Hodi bosok feto ne'e. Primeiru saida mak serpente ne'e halo, ka diabu ne'e halo, mak komesa kria konfuzaun. Nia dehan hanesan ne'e, Maromak fó-hatene ba ita-boot atu labele han ai-han hotu iha to'os laran? Maibé Eva hatete, ami bele han hotu. Maibé ida mak iha to'os laran ami labele han. No saida mak serpente ne'e kontinua ko'alia? Serpente kontinua ko'alia, ó sei la mate duni. Maibé Maromak hatene katak bainhira ó han ida-ne'e, ó-nia matan sei nakloke tiha, no ó sei sai hanesan Maromak, hatene di'ak no aat. Maromak avisa tiha ona, Maromak fó-hatene sira iha kapítulu 2 versíkulu 17, katak wainhira ita-boot sira han ida-ne'e, i wainhira ó han ida-ne'e ka, imi han ida-ne'e, imi sei mate. Maibé iha ne'e diabu fó-hatene ba Eva katak ó sei la mate. Maibé wainhira ó han ida-ne'e, ó sei hanesan Maromak. Ó-nia matan, saida mak akontese? Ó-nia matan sei nakloke, ó sei hatene buat ne'ebé mak di'ak no buat ne'ebé maka la di'ak. No saida maka akontese? Iha lisaun ne'ebé mak ita bele aprende, ita bele foti iha tentasaun ida-ne'e. Iha tentasaun ida-ne'e hatete katak ó sei la mate, maibé Maromak hatene katak wainhira ó han ida-ne'e, ó sei sai hanesan Maromak. Mai ita presiza hatene katak ohin iha livru Isaías, Isaías fó-hatene ba ita katak Satanás ka Lúcifer ida-ne'e, saida maka akontese? Nia ne'ebé mak besik liu ba Maromak. Nia nu'udar perfeitu wainhira Maromak kria nia. Primeiru, nia mak hakarak sai hanesan Maromak. Nia hakarak sai hanesan Maromak. No ninia karakterístiku ida-ne'e manifesta iha ninia tentasaun ba iha ema. Ita bele haree iha wainhira nia tenta Adão ho Eva. Nia tenta ka, nia fó-hatene ba Eva katak wainhira ó han ida-ne'e, ó sei sai hanesan Maromak. No primeiru, fó-hatene ba ita katak diabu mak em primeira vez, nia mak hakarak sai hanesan Maromak. Lúcifer ka diabu mak hakarak sai hanesan Maromak. No ida-ne'e hatudu iha ninia tentasaun. No saida maka akontese? Eva monu ba sala. Tuir loloos. Tuir loloos. Nia, ka serpente, nia samea boot, nia ne'ebé mak refere ba iha diabu ka Lúcifer ida-ne'e. Tuir loloos, nia atu guarda Maromak nia lei, no Maromak ninia karakter. Maibé saida maka akontese? Nia husik no kontra Maromak nia lei, no lohi ema atu kontra mós Maromak ninia lei, no husik Maromak ninia karakter. No saida maka akontese? Adão no Eva monu ba sala. No iha lisaun kotuk, lisaun kotuk, ita aprende. Ita aprende. No saida maka akontese? Bainhira sira monu ba sala, Maromak deklara katak ita-boot, imi sei fila hikas. Iha ne'ebá hatete iha kosar husi ó-nia oin mak ita-boot sei han hahán to'o fila hikas ba rai, basa husi nia mak lori ó mai, no tanba ó nu'udar tahu, no fila ba nia, no bá fali tahu mak ó sei fila hikas. Maluk sira, ida ne'ebé mak Maromak hatete sai realidade. Wainhira Adão Eva monu ba sala, saida mak akontese ba sira? Mak sira mate. Diabu dehan katak sira sei la mate. Maibé ohin loron ita labele hetan Adão no Eva. Sira mate tiha ona. Ohin loron ita mós la haree tan ita-nia avó sira ne'ebé mak mate ona. Sira la iha ona. Tanba saida? Tanba Adão no Eva ne'ebé maka monu ba tentasaun diabu ninian. Diabu tama ita-nia mundu. Tanba saida? Tanba nia lakon ona iha lalehan. No diabu tama ona ita-nia mundu. Tanba saida? Tanba pekadu. Se karik pekadu ne'e la iha, diabu la tama ba mundu ida-ne'e. No tanba pekadu, ohin loron ema hotu-hotu mate. Tanba pekadu, ohin loron funu, ohin loron susar, ohin loron iha problema barak ne'ebé mak mosu. No tanba pekadu, ohin loron moras. No ohin loron mate iha mundu ida-ne'e, maluk sira. Labele haluha katak wainhira Maromak kria lalehan no rai, iha kriasaun ne'ebé maka perfeitu. Maibé ohin mundu ne'ebé mak ita hela, iha susar ne'ebé maka barak tebes. Difikuldades, problemas, funu, ema tanis, ema terus, ema sofre. Tanba ho difikuldade ne'ebé mak mosu. Liuliu mate. Tanba saida? Tanba pekadu. No liu fali ida-ne'e, tanba saida? Bíblia hatete katak Lúcifer, katak serpente, samea boot ida-ne'e, ka inimigu Maromak nian, soe tun ona mai iha mundu ida-ne'e. Maibé ema dala barak husu, tanba saida mak Maromak la oho diabu ne'e iha momentu ne'ebá? Tanba saida mak Maromak la oho wainhira diabu ne'e monu ba sala? Maibé husik nia moris to'o nia estraga kriatura sira seluk-seluk. To'o nia estraga kriasaun sira seluk-seluk. Tanba saida? Tanba saida Maromak la oho? Tanba ho razaun vontade livre, ka liberdade hili. Vontade hili, ka liberdade hili. Ha'u hakarak fó ilustrasaun ida hanesan ne'e. Se karik ita-boot nu'udar joven mane ida ne'ebé mak ema obriga atu kaben ho feto ida ne'ebé maka nia tinan liu ona, ka ferik ona. Karik ita-boot nu'udar mane ida, ita-boot sira kontente atu hela hamutuk ho nia? Hanoin labele. Ka ita-boot sira, wainhira atu obriga atu halo buat ruma, ita-boot sira kontente atu halo ida-ne'e? Hanoin ita-boot sira la kontente. Domin labele ho forsa, ka labele ho obriga. Iha lalehan, Maromak hakarak ninia kriasaun atu mai adora nia, ka anju sira ne'ebé mak iha lalehan, atu mai serve nia, no adora nia, no halo tuir nia, tuir ninia lei sira, nia ukun-fuan sira, ho sira-nia vontade livre, ka ho sira-nia liberdade hili. Ho sira-nia domin, la'ós ho forsa. No tanba saida mak Maromak lakohi oho diabu ida-ne'e? Tanba se karik Maromak oho diabu ida-ne'e, wainhira nia monu ba sala iha momentu ne'ebá, anju sira iha lalehan, no ita sira iha kriasaun iha mundu ida-ne'e, ita sei mai serve Maromak, ita sei mai adora Maromak, tanba ho ta'uk, la'ós tanba ho domin. No tanba saida mak Maromak lakohi oho diabu ida-ne'e? Tanba ho liberdade hili. Ohin ita hatete tiha ona katak iha livru Génesis, Maromak haruka sira. Maromak, Na'i Maromak haruka ema dehan, ai-fuan hotu-hotu iha to'os bele han, maibé ai-fuan ne'ebé mak iha klaran, kona-ba matenek, hatene kona-ba buat ne'ebé mak la di'ak, no buat ne'ebé mak la di'ak, ita-boot sira labele han, tanba wainhira iha momentu ne'ebé mak imi han, imi sei mate. No saida mak akontese? Ita ninia avó sira, Adão no Eva, la tuir ida-ne'e. No sira mate, no sira autoriza buat aat mosu iha mundu ida-ne'e. Matenek kona-ba di'ak, no kona-ba aat. Ne'ebé mak kauza iha mundu ohin loron, iha ema balu ne'ebé mak kontente. Nune'e mós saida mak akontese tanba sira-nia monu, ema balu mós susar. Ema balu ne'ebé mak haksolok, no iha fatin seluk, ema balu moras. Iha fatin barak, iha fatin balu, iha ema ne'ebé mak iha buat barak, iha hahán barak, iha mós iha fatin seluk ne'ebé maka ema hamlaha. Iha buat rua ne'ebé mak kontraste, buat ne'ebé mak di'ak, no buat ne'ebé maka aat. Iha loron ba loron ema moris, no mós iha loron ba loron ema mate. Tanba saida? Tanba sira monu ba sala. Maromak hatete tiha ona. Wainhira sira han ai koñesimentu kona-ba di'ak no aat, sira sei autoriza pekadu ne'ebé mak sei mosu iha mundu ida-ne'e. Entaun sei loke odamatan. Ba loke odamatan ba diabu atu mai iha mundu ida-ne'e. Loke odamatan ne'ebé diabu uza hodi asesu ba mundu ida-ne'e. No ohin loron sofrimentu barbarak. No tanba saida maka ohin diabu iha mundu ida-ne'e? Tanba ho pekadu. Pekadu ida-ne'e mak nu'udar odamatan. Sala ida-ne'e mak nu'udar odamatan ba iha diabu atu mai iha mundu ida-ne'e. Ema balu konfuzaun, tanba saida mak diabu la bele ba iha planeta seluk, ba iha fatin seluk. Tanba ho pekadu, diabu ohin loron mundu ida, hela iha mundu ida-ne'e. Ne'e duni, iha Apokalipse, iha kapítulu 12, versíkulu 12, ka? Iha kapítulu 12, versíkulu 12 mós hatete: Ne'e duni, lalehan haksolok ba, no sira hotu ne'ebé horik ka hela iha nia. Maibé susar ba imi rai no tasi, basa diabu tun tiha ba imi ho laran nakali. Tanba nia hatene katak nia loron sira to'o ona rohan. Nia liuliu iha versu ida-ne'e hatete katak lalehan haksolok ba, tanba diabu husik ona lalehan. Diabu monu ona husi lalehan. Maibé malisan ba mundu ida-ne'e. Tanba saida? Diabu monu tun ona mai iha mundu ida-ne'e. Susar mai ona iha mundu ida-ne'e. Tanba saida? Tanba diabu monu ona mai iha mundu ida-ne'e. No iha perguntas. Sé mak buat aat sira hotu ne'e nia hun? Ita hatene ona iha loraik ida-ne'e katak buat aat hotu ida-ne'e nia hun mak saida, mak sé? Mak diabu. Mundu ida ne'ebé mak ohin ita hela, susar, moras, hamlaha, no ema mate. Ne'e la'ós mai husi Maromak. Ne'e la'ós Maromak mak ninia autór. La'ós Maromak mak kria, maibé Bíblia hatete katak diabu mak nu'udar ninia autór ba ida-ne'e. Diabu mak nu'udar orijen, mak hun ba susar hirak-ne'e. Bíblia hatete ba ita. La'ós Maromak mak nu'udar hun ba sofrimentu, maibé diabu mak nu'udar sofrimentu. Tanba ida-ne'e, labele hanoin bainhira ita-boot sira iha sofre ruma. Tanba dala barak ita hanoin Maromak hirus ha'u ka Maromak hirus ita bainhira ita hasoru problema. Maibé tuir loloos, Satanás mak nu'udar ema ka nu'udar kriatura ne'ebé maka ita presiza fó sala. Labele fó sala ba Maromak bainhira imi hasoru susar ruma. Tanba ida-ne'e nia hun la'ós Maromak. Maibé nia hun husi buat sira-ne'e hotu maka diabu ka Satanás. Ita ko'alia tiha ona, tanba saida mak Maromak lakohi oho diabu iha momentu ne'ebá, tanba ho liberdade hili nian, ka vontade hili. No ohin ha'u fó-hatene ona katak, se karik Maromak oho diabu ho nia anju sira iha momentu ne'ebá, universu hotu-hotu, universu hotu-hotu, la'ós ida, universu hotu-hotu sei serve Maromak ho ta'uk, maibé la serve Maromak ho domin. Tanba ida-ne'e, Maromak seidauk oho diabu iha momentu ne'ebá, bainhira nia monu ba sala. No ita hatene, tanba saida mak iha funu, iha susar barbarak, rai nakdoko, rai nabeen, buat hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. Sé mak responsavel? Ne'e la'ós Maromak mak responsavel ba iha susar sira-ne'e. Maibé diabu mak nu'udar responsavel ba iha mundu, ba susar hirak ne'ebé maka ita hasoru iha mundu ida-ne'e. Satanás mak nu'udar responsavel ba ida-ne'e. La'ós Maromak. Satanás mak nu'udar ninia orijen. Diabu mak nu'udar ninia orijen. La'ós Maromak. Ne'ebé la'ós ita atu fó sala ba Maromak. Maibé ita hatene ona katak diabu ka Satanás mak nu'udar hun ba iha buat aat sira-ne'e. Ha'u hakarak review uitoan. Molok ha'u kontinua. Funu ne'ebé mak iha, ne'e primeiru hahú iha lalehan. Miguel, ne'ebé maka refere ba Jesus, halo funu ho samea boot, ka serpente, serpente ne'ebé mak lohi Eva iha ne'ebé, iha to'os Eden, to'os furak tebes. Ne'ebé mak refere ba iha Satanás. No ita aprende ona katak serpente ida-ne'e, primeiru, nia nu'udar anju ida ne'ebé mak perfeitu Maromak kria. Anju ne'ebé mak nakonu ho sabedoria. Nia ne'ebé mak besik liu Maromak, iha fatin tronu Maromak ninian. Nia nu'udar Maromak tau fó pozisaun ida ne'ebé mak aas, atu responsavel, atu nu'udar guarda Maromak ninia lei, no mós atu guarda Maromak ninia karakter. Maibé saida maka akontese? Nia rebelde hasoru Maromak hela lalehan. Tuir loloos atu guarda Maromak nia lei, no nia hakarak. Nia kontra Maromak nia lei, no luta kontra hasoru Maromak. No bainhira iha mundu ida-ne'e, bainhira Maromak kria mundu ho perfeitu, Maromak tau Adão Eva atu halo tuir Maromak ninia lei, atu hetan moris, atu nafatin iha moris ne'ebé mak nafatin. Saida maka akontese? Maromak mai hodi lohi Adão no Eva atu kontra fila fali ba Maromak, hodi kontra Maromak ninia lei. No saida maka akontese? Adão no Eva esperiénsia mate. No ohin loron ita hotu-hotu esperiénsia mate. No ita hatene ona iha loraik ida-ne'e katak ema ne'ebé maka, kriatura ne'ebé mak responsavel ba iha buat aat hotu iha mundu ida-ne'e mak Satanás ka diabu, la'ós Maromak. No Bíblia hatete ba ita, maluk sira. Bíblia hatete ba ita katak diabu hanesan leaun ida ne'ebé mak la'o bá la'o mai hodi buka ema atu han. Ita-boot sira bele hetan ida-ne'e iha 1 Pedro kapítulu 5 versíkulu 8, ka kapítulu 5 versíkulu 8. Diabu hanesan leaun ne'ebé mak la'o bá la'o mai buka ema atu han. No tanba ida-ne'e, maluk sira, ita presiza kuidadu ita-nia an. Ita presiza ta'uk ba Maromak. No ita presiza haka'as an hodi buka Maromak. No iha perguntas ida mak ne'e. Diabu hanesan la'o bá la'o mai. No tanba ida-ne'e ohin loron susar barbarak ne'ebé mak mosu iha mundu ida-ne'e. Problema barbarak ne'ebé mak mosu iha mundu ida-ne'e. No dala barak ema husu, Maromak iha ne'ebé wainhira ita hasoru difikuldade sira-ne'e hotu? Maromak, tuir loos Maromak iha ne'ebé? Iha livru Isaías fó-hatene ba ita. Isaías kapítulu 43 versíkulu 1 no 2 fó-hatene ba ita. Katak, bainhira ó hakat liu bee no mota, ha'u sei hamutuk ho ó. Sira sei la halo mout ó. La halo ó mout, bainhira ó la'o iha ahi, nia sei la han ó. Iha ne'e, iha versu ida-ne'e fó-hatene ba ita katak maske iha susar barak ne'ebé mak ita hasoru, tanba diabu monu ona mai iha mundu ida-ne'e. Tanba pekadu, ohin loron iha moras, iha problema. Ou dala ruma ita hasoru fuan moras, ka laran moras. Maibé livru ida-ne'e Maromak hatete ba ita katak Maromak nafatin hamutuk ho ita. Maromak nunka husik ita. No iha, ita-boot sira hatene iha Novu Testamentu fó-hatene ona ba ita. Liuliu iha Mateus kapítulu 1 versíkulu 21 fó-hatene ba ita katak Maromak haruka ninia Oan-Mane Jesus Kristu mai ona iha mundu ida-ne'e atu saida? Atu fó salvasaun ba mundu tanba nia nu'udar Salvadór ba mundu. No ida-ne'e ita bele hetan iha livru João kapítulu 3 versíkulu 16. Hatete katak, basá Maromak hadomi tebes mundu, to'o nia fó nia Oan-Mane mesak, atu ema hotu ne'ebé fiar ba nia sei la mate, ka sei la lakon, maibé sei hetan moris rohan-laek. Maluk sira, maske iha pekadu ne'ebé mak iha mundu ida-ne'e, iha susar ne'ebé maka iha mundu ida-ne'e. Maibé labele haluha katak Maromak haruka tiha ona nia Oan Jesus Kristu mai ona iha mundu ida-ne'e. Na'i Jesus Kristu mai iha mundu ida-ne'e nu'udar Salvadór. No nia mate ona iha krús. No iha versíkulu ida-ne'e fó-hatene ba ita katak ema ne'ebé mak fiar ba nia sei la mate, maibé sei hetan moris rohan-laek. Ema ne'ebé mak fiar ba Jesus sei la mate, maibé sei hetan moris rohan-laek. La'ós signifika katak ne'e la'ós mate ne'ebé mak refere ba mate temporáriu iha mundu ida-ne'e. Maibé refere ba mate rohan-laek. Bainhira ita-boot sira fiar ba Maromak, maski ita-boot sira mate, maibé Na'i Jesus mai fali, nia sei fanu fila fali ita. No ita sei hetan moris rohan-laek. Pergunta ikus liu, antes ha'u foti konkluzaun, ne'ebé mak karik ita-boot sira husu, mak tanba saida mak nafatin Maromak autoriza la susar ne'e iha mundu ida-ne'e? Tanba saida Maromak autoriza ita-boot atu hetan susar, atu monu ba tentasaun? Tanba saida? La'ós de'it ema ne'ebé mak la'ós kristaun, maibé ita mós, ita kristaun mós hasoru ida-ne'e. Tanba saida? Tanba saida mak Maromak hasoru ida-ne'e? Ou tanba saida mak Maromak autoriza sofre sira-ne'e hotu iha mundu ida-ne'e? Primeiru, tanba atu revela karakter. Tanba liuhusi susar ka terus ne'ebé mak hatudu ba ita, sei ajuda ita atu dezenvolve ita-nia karakter hanesan Kristu. Maske susar, maske problema, ita nafatin la'o tuir Maromak ninia hakarak. Hanesan Jesus Kristu ne'ebé mak atu ema oho mós nafatin tuir Maromak ninia hakarak. No ita-boot sira hatene bainhira nia hedi ba krús, nia hatete: Maromak, Aman, fó perdua ba sira tanba sira la hatene buat ne'ebé maka sira halo. Maromak nafatin autoriza, Maromak seidauk mai. Tanba saida? Maromak hakarak ita atu dezenvolve ita-nia karakter. Bainhira ita-boot sira monu ba tentasaun, ita-boot sira hasoru mate, ita-boot hasoru problema oioin, ida-ne'e hanesan nu'udar meius ida atu ita-boot sira bele dezenvolve ita-boot sira-nia karakter atu sai hanesan Maromak. Segundu, mak atu purifika ita. Atu purifika ita atu sai hanesan Maromak. Hakarak ba lalais. No terseiru, mak atu haforsa ita-nia fiar no esperansa ba Maromak. Bainhira iha tentasaun sira-ne'e mosu, ka iha problema sira-ne'e mosu, ajuda ita atu hanoin Maromak, no atu hein Maromak ninia mai fali ba dala rua, no atu hatene katak Maromak de'it mak fó solusaun ba iha problema sira-ne'e hotu. Tanba ida-ne'e maluk sira, problema sira ne'ebé ita-boot sira hasoru, labele haluha katak ida-ne'e hatudu katak Na'i Jesus Kristu mai fali. No tanba ema balu bainhira problema la iha, sira lakohi buka Maromak. No maibé bainhira problema iha, sira komesa buka Maromak. No tanba saida mak Maromak husik ida-ne'e sei akontese, autoriza ida-ne'e akontese to'o agora? Tanba liberdade hili. Maibé maluk sira, tanba iha Bíblia hatete, iha Galásia kapítulu 6 versíkulu 7 hatete katak saida mak ema kuda, nia sei ku'u ida-ne'e. No Maromak hatete katak la iha buat ida ne'ebé mak ita sei lori ba lalehan, só de'it ita-nia karakter. No liuhusi susar, liuhusi problema ne'ebé mak Maromak autoriza atu iha mundu ida-ne'e, atu dezenvolve ita-nia karakter, atu sai hanesan Maromak, atu ita bele hela ho hamutuk ho Maromak iha lalehan. No labele haluha katak pekadu mak kauza sofre. No sofre sira-ne'e hotu, labele lakon esperansa ka dezesperadu. Maibé ida-ne'e, saida? Ida-ne'e sei ajuda ita atu dezenvolve ita-nia karakter sai hanesan Kristu, atu ita bele hela iha lalehan foun, Jerusalém foun ne'ebé mak Maromak halo ba ita. No labele haluha katak bainhira ita hasoru buat sira-ne'e hotu, bainhira ita hasoru difikuldade, problemas, saida de'it ne'ebé mak mosu iha ita-nia moris, labele haluha katak iha livru Isaías fó-hatene ba ita katak Maromak hamutuk ho ita. Na'i Jesus Kristu sei hamutuk ho ó. Labele haluha ida-ne'e, labele lakon esperansa. Tanba Na'i Jesus fó-hatene ba ita katak nia sei la husik ita. Nia sei hamutuk ho ita, maluk sira. Maluk sira, ita-boot sira mós dala ruma sei konfunde. Maibé iha sesaun tuirmai, iha lisaun tuirmai, ita sei ko'alia kona-ba bainhira mak sofrimentu ida-ne'e sei remata. Bainhira mak diabu ida-ne'e sei oho. Bainhira mak infernu ne'e sei mosu. Tanba infernu ne'e seidauk iha. Tanba se karik infernu ne'e iha, entaun diabu ne'e soe tiha ona ba infernu. No ohin loron buat aat la iha ona iha mundu ida-ne'e. Maibé tanba infernu seidauk iha, tanba ida-ne'e maka sofrimentu sei mosu iha mundu ida-ne'e. Diabu sei la'o ba la'o ba iha mundu ida-ne'e. Sei ukun mundu ida-ne'e. No iha lisaun tuirmai ita sei koko hodi rezolve bainhira mak susar hotu sei remata. Bainhira mak diabu ne'e sei oho. Atu nune'e ita sei hela iha lalehan ne'ebé mak furak. Lalehan ne'ebé mak la iha mate, la iha sala. Ita sei ko'alia ba ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba ida-ne'e iha sesaun tuirmai. No labele haluha, se bele karik download vídeo ida-ne'e, no fahe ba kolega sira. No karik ita-boot sira iha perguntas, iha buat ruma sira husu, bele tau iha komentáriu. Atu ita bele ko'alia iha ne'ebá. Maromak fó bensaun. Obrigadu ba ita-boot sira-nia akompaña.